and family. Thanksgiving Mass, dolot kang mga minasunod, Jeneline Lubrica and Edgar Almasco, Erlinda Vilo, John Nantes, Ben-Hur and Jennifer Pestejo Lanzuela, and Mr. and Mrs. Manel Gensaya. In honor of St. Peter and Paul Dolot kang Toradjo Luzon family. For the soul, para sa kalag ni Andrew E. Joel, Dolot ni kang Cortero family. Misa Kumon, Dolot kang mga minasunod, Linda Alanes, Hoben, and Jocelyn Bensal. Para sa kalag ni Aula, Dolot ni Mr. and Mrs. Bong Ruiz and family. Misa Kumon, Dolot ni Mr. and Mrs. Delphine Escoro Jr. Para sa kalag ni Francisca, Dolot ni Bong and Cherry Ruiz and family. Para sa kalag ni Luis E. Jim, Dolot ni Joven and Jocelyn Bensal. Para sa kalag ni Marites, Dolot ni Paterno Bermido. Para sa kalag ni Pedro Sr. Isocoro, Dolot kang Cortero family. Para sa kalag ni Rowena, Dolot ni Jenny Orbita and family. Para sa kalag ni Severina y Julio, Dolot ni Joven and Jocelyn Bensal. Para sa kalag ni Virgilio, Dolot ni Ronald Margate. Para sa kalag ni Paula, Dolot ni Mr. and Mrs. Bong Ruiz and family. Para sa kalag ni Severina E. Engracio, Dolot ni Mr. and Mrs. Eddie Bermal and family. Thanksgiving Mass, Dolot ni Mr. and Mrs. Eddie Bermal and family. Misa Common, Dolot ni Frances and Elfa Florese. Para sa kalag ni Benjamin, Dolot ni Jennifer Salamuding. Para sa kalag ni George and Lucia. And all the souls in purgatory.
Diyos marahay na hapon po, mga tugang sa pagtubod. Ngunya na aldaw, ang simbahan nagtataong paggalang, mga santos, apostoles, Pedro asin Pablo, kasaro ki Kristo, kasaro na misyon. Huli sa dayaday na pakisumaro ni San Pedro, asin sa maimbod na pagsaksi ni San Pablo. Lugod ang sa indang mga halimbawa, makagamiaw kita, iharupay ni Kristo, ning may sarig buot, nagtatagal sa pagtubod, asin magtiwala sa kagurangnan. Matindog na po ang gabos para sa awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang akontan sa tumakasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa tong Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurang na maherak na, kagurang na maherak ka, Kristo maherak ka, Kristo maherak ka. Kagurangnan maherak ka, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan na Diyos, kagurangnan na Panginoong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, Akikan Ama. Ikanan nagpapara kan mga kasalan kan kinapa, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapa, akoan sa mo pagimahera. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Kaikasana ang balay, kasanaan kagurangnan, kasanaan urok, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos mo. Amen. Mamibi kita, kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, warasan samo na matabangan kan mga pamibi ni San Pedro asin San Pablo, mga apostol, nahuli sa inda, ika nagtao sa imong simbahan, kan mga patugmanan, nin mga langit nun nakatungdan, matao huli sa inda, nin mga tabang, para sa danay na kaligtasan, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang tataramo. Sinugo kang kagurangnan si Pedro, hale sa bilanggoan, nagpahiling na mayo ni paghahandal na mahadlang sa iyang nakakaligtas na kabutan. Ibugtak talugod ang satong tiwala kay Kristo na ang providensya dai nabibigo. Ang enot na babasahon.
Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Ngunyan si Pedro asin si Juan nagtutukad pasiring sa templo sa 3:00 na oras nin pagpamibi. Sarong lalaki, pilay puon sa pupunan kan ina. Dinadara asin ibinubugtak aro-aldo sa tungod kan pintuan kan templo na inaapod na magayon. Sa pagpakilimos sa mga naglalaog sa templo, pagkahiling kay Pedro asin kay Juan na malaog sa templo, naghagad siya nin limos. Tinuruhokan ni Pedro, siring man si Juan, ni Juan asin sinabihan, hilinga baya kami, itinuhok sa inda ang paghiling sa paghuna na may makukuha sa inda. Sinabihan ni Pedro, plata o bulawan, mayo ako, alagad ansako, ini itinatao ko sa imo, sa ngaran ni Hesukristo na Nazareo, bangon asin lakaw. Kinaptan sa toong kamot, asin binuhat. Tulos kuminosog an sa iyang mga bitis, asin mga buko-buko. Nagluluksong tuminindog, dagos naglakaw. Naglaog kaibanin ninda sa templo. Naglalakaw asin naglulukso. Inuumaw ang Diyos. Nahiling siya kan bilog na banwaan na naglalakaw asin inuumaw ang Diyos. Namidbid siya. Siya si makilimos na nagtutukaw kaidto sa magayon na trangka kan templo. Biyong natulan sinda asin haros nawara sa sadiri sa nangyaring ini sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa indang tingog nakakaabot sa bilog na kinakban. Ang sa indang tingog nakakaabot sa bilog na kinakban. An langit nagsasaysay kan kamurawayan kan Diyos. An gibo kan sa iyang kamot inuosipon kan firmamento. An aldaw sa aldaw, nagbubulad-bukad nin bareta. An banggi sa banggi, naghuhulit nin kaaraman. Ang sa indang tingog nakakaabot sa bilog na kinakban. Mayong isinasabi, mayong mga tataramon, mayong nagdadangog na isaindang tingog. Alagad, sa bilog na daga, nagluwas ang sa indang boses. Sagkod sa puro kandaga, ang sa indang orolay. Ang sa indang tingog nakakaabot sa bilog na kinakban. Si San Pedro, pinakusog ni Kristo na magdanay sa pagtubod sagkod sa katapusan. Magdanay lugod kita sa satong pangapodan na may sarig buot asin dayaday na paglaom. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Buot kong maaraman nindo mga tugang, na ang ebanghelyo na ihinatod ko bako sa susog sa tawo. Tadai ko man ini nakoa sa tawo. Ni itinukdo sa ko, kundi huli kan kapahayagan ni Hesu Kristo. Nadangog nindo ang pamumuhay ko kaidto sa Judaismo. Labi kakuri kung tinutugis ang simbahan kan Diyos, asin winawasak. Asin naguuswag ako sa Judaismo, labi sa dakol na katubo ko sa sakong lahi. Ako nanganak nga ng panatiko kan mga tradisyon kan sakong mga magurang. Alagad, kan marhayon kan Diyos na iyo sako an puminili puon sa pupunan kan sakong ina, asin uminapod, huli kan sa iyang grasya, na ihayag ang aki niya sa sakuya. Tanganing ikahatod ko siya bilang ebanghelyo sa mga hentil. Di ako tulos nagpahatol sa laman saka dugo. Ni nagtukad pa Jerusalem sa apostoles na enot sako. Nagpa-Arabia, ugaring ako asin nagbalik giraray sa Damasco. Hale duman,
pakalihis ning 3 taon. Nagtukad ako pa Jerusalem para makimidbidan ki Cephas. Asin nakidagos sa iya 15 aldaw. Mayo na akong ibang nahihiling na apostol, kundi si Santiago, natugang kan kagurangnan. Sa isinusurat ko sa Indo, uya sa atubang kan Diyos, dai ako nagpuputik. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kang Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakapamahaw ninda, naghapot si Jesus ki Simon Pedro, Simon ni Juan, namumutan mo ako, urog sa sainda. Nagsimbag sa iya, opo kagurangnan, aram mo na namumutan ta ka. Nagsabi sa iya, atamana an sa kong mga kordero. Naghapot giraray, ikadua, Simon ni Juan, namumutan mo ako. Nagsimbag sa iya, opo kagurangnan, aram mo na namumutan ta ka. Nagsabi sa iya, atamana an sa kong mga karnero. Naghapot sa iya kan ikatulo, Simon ni Juan, namumutan mo ako? Namundo si Pedro, hulita makatulo na siyang hinapot, namumutan mo ako. Kasi nagsimbag sa iya, kagurangnan, an gabos aram mo. Aram mong marahay na namumutan ta ka. Nagsabi sa iya si Jesus, atamana an sa kong mga karnero. Amen, amen. Nagsasabi ako sa imo, kan aki ka pa, hinahabayan mo an sadiri, asin minalakaw ka sa inman an buot mo. Alagad paggurang ka na, uunaton mo an sa imong kamot, asin iba an mahabay sa imo. Tanganing darhon ka sa habo mo. Ini sinabi sa pagpasabot kung sa anong kagadanan papamurawayon niya ang Diyos. Pakasabi ka ini, nagsabi sa iya, magsunod ka sako. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po gabos sa paghinanyo kang homily. Diyos maray na hapon po sa Saino Gabos. Sa tuya po ngunyan pinagseselebrar ang Vespera kan kafiestahan ni San Pedro asin San Pablo, mga apostol. So bago habang nagbabiyaya ako, na-receive ko si message, Father, ang misa po ngunyan, Vespera ni San Pablo asin San Pedro. So bago naman sa tandaay, pagmisa ko po, ang gamit kong liturhiya, ika-13 Domingo, kan ordinaryong panahon. No? Sa group chat po kan mga padi, igong instruction duman. Beyond 3 p.m. today,
ang gagamito na liturhiya, iyo po ang bespera kan kapistahan ni San Pedro asin San Pablo. Kaya ang ginagamit na po ngunyan, red instead of green, ang liturgical color, para sa kapistahan ni kan mga apostol na ini. Siguro familiar man po kita sa duwang apostol na ini, San Pedro asin San Pablo. Si San Pedro, saro po sa 12, saro sa enot na inapod ni Jesus, duman sa 12 inaapod na apostoles na naging mga disipulos, kang sina pinag-commission, pinagsubol na ibalangibog ang marahay na bareta. Si San Pablo, bako po siya kabali, or dahil siya kabali duman sa 12 disipulos. Actually, si San Pablo, dahil na po na-meet personally, in person, si Kristo. Si San Pablo nag-abot, mayo na si Kristo. Nag-abot siya after Christ resurrected from the dead. Kaya baga, si San Pablo, nag-abot na kaitong, ang mga disipulos, ang mga early Christians, ang mga Kristiyano kaito, nagtatarago na, tapighahant na sinda, kan mga soldados, kan mga Romano, tanganing i-persecute. So, iyan si San Pablo. Ano po ang magayon na pagirumdum kan kapistahan kan duwang apostoles na ini? Subago po, habang nag-iinsenso, ang saro sa nariparo ko po sa duwang imahen na yaon sa atubangan po niya to, iyo ang duwang importante, signifikanteng mga simbolo, significant symbols. Ano po ining mga simbolo na mahihiling po niya to sa duwang imahen digdi sa inutan? Enot po, si San Pedro. Si San Pedro. Apwera ka itong sarong simbolo na kapot ni San Pedro, itong susi, ang saro na simbolo na yaon sa iya, associated sa iya, iyo po inihong manok na nahihiling po niya to. Ano iyo? Manok. Siguro ang iba sa satuya, igwang paghuna ako kaito, ang paghuna ko kayan, si San Pedro, parabulang. Parabulang. Sabi sa sarong subaka ito sa seminaryo, itong itanong mo kay brother, ang mga disipulos da ka ito kaya mga parabulang. Taano ngaya, sabi ka tong sarong seminarista, basa sa surat ni Arog ka ayan. Sinasabi, asin si San Pablo, asin si Bernabe, nagpaderbe. Iyo po, nagpaderbe. So igwang lugar na derbe. Pero sa satuya, derbe, itong bulang. Sabi, para bulang ngayong mga apostolesta, si San Pablo, saka si Bernabe, nagpaderbe. Pero bako yan, aramtaman na ining manok, bakong simbolo kang sugal, bakong parabulang si San Pedro. Kundi, ang simbolo kaayan, itong sa iyang pagnigar sa mahal na Diyos. Kang siya po haputon, bakong kaibahan ka kang tawong ini? Si San Pedro nagsabi, day kumidbid ang tawong iyan. Makatulong beses niyang ninigaran ang mahal na Diyos. Kaya itong sarong manok duman, nagturaok bilang pagpagirumdum. Bago pa ito mangyaring pagnigar, sinabihan siya na ning kagurangnan. Tas si San Pedro nagsabi, gabos ngayon gigibuhon ko para sa imo. Nagsasabi ka ngayon kayan, sila sabihan ta ka. Bago magturaok ang manok, makatulong mo na kong ninigaran. And iyo man ang ganyan ang nangyari kay San Pedro. Si San Pablo, ang saro sa signifikanteng simbolo sa iyang imahen, iyo man po iyan, espada. Ano po ang simbolo kang espada ni San Pablo? Ini po, nagpapagirumdum kang sa iyang dating gawi. Ano po ang dating gawi ni San Pablo? Nadangog po niya to iyan sa ikaduwang pagbasa. Ini po ang sabi, surat mismo ni San Pablo sa mga taga-Galasya. Sabi digdi, nadangog nindo ang pamumuhay ko kaidto sa Judaism. Labi kakuri kung tinutugis ko ang simbahan kan Dios, asin winawarak. Asin nag-uuswag ako sa Judaismo, labi sa dakol nakatubo ko sa sakong hali. Ako na nganang panatiko kan mga tradisyon kan sakong mga magurang.
So ining si San Pablo ka ito, saro po sa mga persecutors. Siya po saro sa mga naggagadan ka espada, Naggagadan kan mga early Christians, si mga nainot na nagtutubod kay Kristo, pinagpipersecute ni San Pablo. Kaya espada, Siya sarong soldados na ginagamit ining sa iyang tabak, espada, sa paggadan kan mga parasunod, paratubod ni Kristo. Ano po ang common sa duwang imahe na ini? Ang mga simbolo ninda, nagpapahiling kang sa indang previous life, dati nindang buhay, ang sa indang pagiging parakasala, ang sa indang imperfections, ang manok nagpagirumdum kan pagiging imperfect ni San Pedro kang nigaran niya si Jesus, ang mahal na Diyos. Ang espada nagpapahiling kan pagiging imperfect ni San Pablo kang ginamit niya initanganing gadanon, i-persecute, pasakitan ang mga parasunod asin paratubod ni Jesus. Alagad, uya kita ngunyan, pinagmumuraway ang duwang ini. Malangan itinatao tangunyan ang aldaw na ini, tanganing ipagselebrar ang sa indang kapiestahan. Mantang or habang pinaghurup-hurupan ta ang sa indang previous life, dating buhay na mga parakasala. Alagad uya kita ngunyan, nagsisiblebrar kan sa indang kapiestahan, pinagtatauan nin onra. Taano po? Sarong parte kang sa indang buhay, may dati sindang salanggibo, alagad sarong parte kang sa indang buhay, nagkaigwaning conversion, pagbabago. Kaya baga sarong selebrasyon, kapistahan kang selebrasyon ni San Pablo, itong conversion of Saint Paul. Si San Pablo na converter, nagbago, hali sa pagiging persecutor, sa pagiging disipulos ni Kristo. Kung dati pinapasakitan niya itong mga nagtutubod kay Kristo, ngunyan siya naging, kan siya makonvert, saro na sa nagbabalangibog, nagpapalakop, tanganing magtalubo, asin magdakulpa, ang mga nagtutubod kay Kristo. Kung si San Pedro nagnigar, nagkaigwa ning pagbabago sa iya, nagkaigwa, dahil niya naninigaran ang kagurangnan, mala nga nita, idinusay niya na ang sa iyang buhay, dumanman sa krus. Ipinako baga si San Pedro, upside down, suwi, dahil niya napignigaran ang mahal na Diyos. Ano ang ubig sabihin kayo na sa satuya? Kita po minsan, may mentalidad. Ay, ako ba kung maninigo na magsunod sa kagurangnan? Ay, ako ba kung maninigo na maglaog sa simbahan? Ta ako sarong para kasala. Pangayo po, ako sarong para kasala. Ako kato igwang araw kayo nakaisipan. Nagi po akong sakristan ka ito duman sa tinambak. Kaya ito, nagduduwa-duwa ako. Takala ko ang mga sakristan, si mga mabubuot lang dyan. Dahil ako pwede, pasawayon ako sa lawag kang, ako pasawayon ako dati kahit. Sabi ko, igwa ako katong pagmati na, dahil ako pwede, dahil ako maninigo dyan. Igwa kato ng sarong kaklasiko. Naglaog bigla sa sakristan. Mas pasaway ito sa sakuya. Nagkaigwa ako, pwede man palan. Ito nga niya ako napasaway, naging sakristan. Pwede man palan, daw minsan ang sarong tao, may kakundian or may kapasawayan. Kaya nagi akong sakristan ka ito, dawa pasaway ako. Pero sa pagpadagos, napupurify man, nahali man itong kapasawayan kang sarong tao. So ibig sabihin, iyon na nga ni iyan, haliun ta itong mentalidad na minsan kita may kasalan, totoo nagkasala kita, totoo kadakol na beses, pinagpersecutan mahal na Diyos dahil kang satuyang pagnigarman sa iyang pangapudan na mabuhay kitang marahay, mabuhay kitang matanos. Kadakol na beses, pinagnigaran taman ang mahal na Diyos na imbis magsimba kita, ay daina, garong itong pagdain ni Pedro, daina, imbes pinaurog ta itong ibang imbitasyon, mag-gimmick na lang kami kang sa kuyang mga amigo, amiga, mag-party na lang kami, magkarawat na lang kami, or kung ano pa man. So kadakol man ka iyan, pero magayon na nahali iyan. Dahil ta ining duwang santong pinagpipinta kasi po ngunyan, nagpapahiling sa satuya na totoo, may mga pagkukulang man kita, may mga imperfections man kita, may mga beses man na nagnegar kita sa mahal na Diyos, may mga beses man na pinagpersecutan mahal na Diyos, alagad, igwa permining tsansa, igwa permining pagkakataon, bukas sa satuya permining pagkakataon na kita magbago, ang pangapudan na kita, magbago asin magsunod man sa mahal
na Dios. Kaya siguro haputuntang sa tuwing sa diri, para kasala ka? Siyempre, obviously, kabos kita, para kasala. Pero sa imong pagiging para kasala, nagkakaigwa ka daw, nin paghinguwa lamang na baguhon ang sa imong sadiri, asin magpuon sa pagsunod sa mahal na Diyos. Ang pagsunod sa mahal na Diyos, hali sa pagiging para kasala, ining conversion na inaapod po niya to, medyo difficile iyan. Masakit, lalo na pag nasanay kita sa salanggibo. No, masakit minsan, halion, baguhon, ang salanggibo. No? Pag nasanay kitang anong usually ginigibot pag Sunday, no? Pag nasanay kitang magbulang, halimbawa, dahil man lugod kita makaligis kan mga parabulang, nasanay kitang magbulang, tapos bigla kang iibahon kang sa imong agom, go magsimba ka man daw ngunyan, o 4 na Domingo ka na, sa sarong bulan, nagyaong pirmi sa bulangan, o iniman lamang sarong Domingo kang sarong bulan, magsimba ka naman. O aminon po niya to, bakong masakit po. Dahil nasanay ka na, duman sa kada Domingo, bako sa simbahan ako nagduduman, duman ako sa bulangan, masakit iyan. So man sa satuya, kita po, sa negosyo, halimbawa si mga negosyante po sa Saindo, pag sa Sunday, minsan, Domingo na, yaong pananggad sa imong tindahan, o yaong pananggad sa imong trabaho, tapos bigla kang alukon kang sa imong aki, mama, Domingo ngunyan, magsimba man daw po kita. Aminon po niya to, masakit iyan, tanakatudan tanang, pag Sunday, duman kita sa satuyang tindahan, sa satuyang negosyo, sa satuyang trabaho. May kasakitan, ang pagbabago. Kaya, sa Ebanghelyo, may pagirumdum sa satuya si San Pedro na minsan naging nagkasala, nagkulang sa mahal na Diyos, alagad nagbago. Uya ang pagirumdum ni San Pedro. Ano po ang nangyari sa Ebanghelyo? Si San Pedro po, makatulong beses hinapot nin kagurangnan. Simon ni Juan, or sa ibang translation, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako. Sabi ni San Pedro, opo kagurangnan, namumutan ta ka. Pero ikaduwang beses hinapot na naman siya, o Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako. Makaduwang beses nagsimbag man si San Pedro, opo kagurangnan, namumutan ta ka. And then ikatulong beses hinapot giraray siya. Sabi kan ibang biblical scholars, as in paghurup-hurup, ining tulong pagpahayag ni Pedro, kan sa iyang pagkamot sa kagurangnan, sa tulong beses man na paghapot sa iya, sabi niya, garubagang pagbawi. Pagbawi. Pero nagbabawi. Taano po, kung mabalik kita, bago ito, ini kaya paghapot ni ning kagurangnan ki Simon Pedro, nangyari after na mabuhay si Kristo, after Christ resurrected from the dead. Pero bago siya mag-resurrect, bago siya magadan, ano po ang nangyari? Iyon na itong tulong beses niyang pinagnigaran. Kaya tulong beses na pagnigar, tulong beses man na pagpahayag kan pagkamuot ni Simon Pedro sa kagurangnan. Garubagang pagbawi, paghipno sa tulong beses. Yan ang sarong sinasabi sa paghurup-hurup. And pwede taman yan sabihon or akuon sa satuyang sadiri. Ibig sabihin, kita tinatauan man ning dakul na pagkakataon na makabawi man sa dakul na beses na kita nagkulang sa mahal na Diyos. Alagad magayon na sarong pagirumdum ka inihong Ebanghelyo, iyo po ini sa literatura kan Hebreo po kaya, mayo po sinda kang inaapod na ang tataramon po baga, ang words, igwa po ning sa English grammar, igwa po ning comparative form, igwa po ning superlative form. Halimbawa po ang tataramon na strong, makusog, strong. Pag ginamit mo siya as sa comparative form, sa pag-compare, ang comparative form po kaya magiging stronger. So ibig sabihin halimbawa, Juan is stronger than Peter. Peter, may comparative form. Pag ginamit mo siya sa superlative form, maiba ang form kaayan. Pag ginamit mo siya sa pagkumpara sa more than one, maiba ang forma kaayan. Yun ang superlative form. Ano po ang superlative form kang strong? Strongest. Bangayo? Kaya, Juan is strongest among the apostles, halimbawa. Bangayo? Sa Hebreo, mayo pong superlative, mayo pong comparative form.
Kaya ang ginigibo ninda, tanganing ipahayag ang pinaka, pag sinabi tang superlative, pinaka makusog, pinaka magayon, pinaka mabuot. Pag tanganing sinamayo ning superlative form, tanganing makuha ninda ang pinaka, ang ginigibo po ninda, inuulit ang tataramo ning tulong beses. Ano? Tulong beses. Kaya halimbawa po baga, ang inaawit po niya to sa Santa Misa, mayo po ning superlative form sa Hebreo, sa literatura kang Hebreo, ang pinakabanal, ano? Holiest sa Ingles, ano? Pero sa Hebreo, mayo ka iyan ng forma. Kaya anong ginigibo? Inuulit tulong beses. Kaya anong sinasabi ta? Banal, banal, banal. Iyon ang inaawit po niya to. Ibig sabihin lang kayan, ang mahal na Diyos, pinakabanal, holiest, ano? Pinakabanal. Kaya ang tulong beses na ining paghapot nin kagurangnan ki San Pedro, garo bagang pagpuga kang pinaka nayaon ki Pedro, ang pinakahararom na klase nin pagkamuot ki Pedro. Ano? Pinaka. Kaya ibig sabihin man, sa pagbaba gungunyan, ano, kita na mga arog ki San Pedro asin San Pablo, na may mga imperfections sa dati tang buhay or maski ngunyan sa presente niya tong buhay, tanganing magkaigwaning pagbabago sa satuya, kaipuhan niya tong pugaon. Pugaon po sa ano, sa ringkonada, pigain, ano, pigain. Kung anon ang pinaka itong superlative form, pinaka marahay na klase nin pagkamuot niya to sa mahal na Diyos. Ano? Kaya ang pagkamot minsan masabi kita, ako namumuot sa kagurangnan. Ang hapot, iyo na daw yan ang pinaka hararom na klase nin pagkamot mo sa kagurangnan, sa pagtaramsana, sa pagtaramsana, sa pagsabi sana na sinasabi tang namumuot ako sa kagurangnan. So anong pinakahararom na klase, forma nin pagkamuot sa mahal na Diyos? Mo, nyato. Kaya tanganing magian sa satuya, ang pangapudan na magbago, itaon niya to, pugaon, ang pinakahararom na klase nin pagkamuot, na iyo man ang pinahayag ni San Pablo asin ni San Pedro, kung kaya sindaman, naarog sa satuyang dating mga parakasala, nagbago. San Pedro asin San Pablo, ipamibi nindo kami. Matindog po kita sa pagpahayag nin pagtugot. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang naangtan. Ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namunda ni Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na ganan asin ininomon. Uminilig sa mga gadang, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat alin sa mga gadang, suminakahat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo, ang Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik
sa paghukom sa mga buhay kasin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupaking ahaba nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Idulot niya to sa Ama an sa tuyang mga kamauotan na may siring na pagtubod kan mga apostoles San Pedro asin San Pablo. An pagtubod kan para sira na pinatugmadan kan simbahan asin pagtubod kan para tukdo nindakol na mga nasyon. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing si Leon ang satuyang Santo Papa na kasalihid ni San Pedro. May kadunungan asin pagkamuot na mag-utob kang mga katungdan kang mga susi ning kahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Tanganing ang mga misyonero sa mga dayuhan na daga maging mahigos siring kisan Pablo sa pagdara kang marahay na bareta. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Tanganing kamutan niya to ang satuyang pagtubod asin mahigos na iheras ini sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit huli kang sa indang pagtubod, mapakusog kang dugo na pinabulos kang mga apostoles, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Tanganing ang mga nagparatubod, nagadan, makanigong mag-arog kang korona ning katanosan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Makakamhan na Dios, asin Ama, himatean mga pamibi kay ning komunidad, na natipon sa pagtubod kan mga apostoles, asin tinabangan kan sa indang mga pamibi, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang Eucharistia.
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nagdadara kami kan mga atang sa imong mga altar, mantang nagmumuraway sa solemnidad ni San Pedro asin San Pablo mga apostoles, tanganing kung gurano kami nagduduwa-duwa kan samong merito, siring man kami magmuraway na makakaligtas, huli kan sa imong karahayan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan mga apostoles na si San Pedro asin San Pablo, nagpapaugma mo hulikan sa imong kaisipan. Si Pedro an nanginutan sa pagpahayag kan pagtubod, si Pablo an matibay na parapaliwanag na ini masabutan. Si Pedro ang nagtugdas kan enot na simbahan sa mga natada sa Israel. Si Pablo ang maestro asin nagpalakop kan mga nasyon na aapudon pa. Kaya sa manlain-lain na paagi, sarong familia ni Kristo ang tinipon ninda, sabay na ginagalangan kan kinaban, naghiras sa sarong korona. Kaya kaibakan gabos na santos asin angheles sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kalis asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaganan mo kagurang na ipinakamareta niya mo. Pagkabuhay mo liwan ipinapaaya. Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nagigimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo sa Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang sposo, kan mga banal na apostoles, si San Pedro asin San Pablo, asin gabos na santos, na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kaheras kan buhay na dayeng kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahasa sugod, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan, mantang kami naghahalat kan maog mang paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Jesu Kristo. Kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be. Maluhod po ang gabos. Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Maluhod po ang gabos. Pamibi para sa hubileyo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, pano ning pagpapasalamat. Mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 na kabagang siglo, ika ang samuyang naging pailihan. Sa lambang momento, kang samong kasaysayan, ang sa imong grasya padagos na nagsusupay. Heso Kristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kang krus, na naging instrumento kang samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, ang henerasyon ning mga kapadean, relihiyoso, asin mga laiko, na nagtugdok kaining komunidad ning pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangataman ang mga pamanang ini sa paagi kang banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na espiritu, baguha ang samong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubileyo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayo ning misyon, sa paagi kang samong gibong pagkamuot, madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin orog ng gayo sa mga hopenes, na iyo ang paglaom kang samong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sanang pagiromdom kang mga nakalipas, kundi maging burabod ning bagong kusog, ning pagtubod para sa samong komunidad, asin pamilya. Sa grasya kang sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag ning paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan, asin anggustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini ning biyaya. Amen. Matindog na po ang gabos. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, hulikan mga langit no na sakramento, pakusugaan sa imong mga paratubod, napaliwanagan mo kan katukduan nin mga apostoles, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Matukaw po para sa nagkaperang anunsyo. Enot second collection, katakod kan selebrasyon yato kan kafiestahan ni San Pedro asin San Pablo, ang second collection yato ngunya na Domingo, mapapanungod sa suporta yato sa Santa Sede, asin sa apostolado kan Santo Papa. Diamond Jubilee kan Cáceres, sa aga, petsa 29 kang Hunyo, kafiestahan ni San Pedro asin San Pablo, ise-celebrar kang satong arkidiocese ang ika-75 anibersaryo kan Cáceres bilang arkidiocese. Ang mga padi asin pamayo kan mga councils kan mga parokya matiripon sa basilika asin katedral para sa seminar asin Santa Misa. Kaya mayo po nin misa pagkahapon sa aldaw na iyan. Igwa po ning adjustment kan misa sa Barangay San Miguel durante kan pagbisita ni Inang Katipanan asin Santa Cruz. Prex Seminar, sa maabot na petsa 4 asin 5 kang Hulyo, magkakaigwa po liwat nin Parish Renewal Experience Seminar. Iniimbitaran po itong daipa nag-undergo kan nasabing seminar. Magrani asin magpalista sa sekretariat kan Prex o sa opisina para sa ibang kahaputan. Pagtiripon kan mga SKK coordinators gikan sa manlain-lain na barangay na sakop kan sa tong parokya. Salamat sa mga barangay na sakop kan sa tong parokya na nagpadara nin representante sa pag-atinder kan SKK Orientation Strategic Planning Seminar. Sa tuya pong suportahan ang SKK coordinators sa pag-implementar kan saradit na Kristiyanong seminar
Kristiyanong Seminar sa Saindong Barangay. Si mga may birthday po, ngunyan, digdi po sa inutan, kung igwa. Mayo po, sa tuya pong saksihan an sayaw po kan mga kahubinan sa timsong kang ika 450 taon kang parokya. Ngunyan, sa tuyang masasaksihan ang presentasyon kang Paris Youth Ministry. In connection po ini ang satuyang pagselebrar kang dakulang selebrasyon para sa ika-450 taoning anibersaryo kang satuyang parokya. Taptapan niya to po sinda. In the shadows of our ancient walls, a story starts to unfold. 450 years of faith, a legacy more precious than gold. Mula sa binhing itinanim hanggang sa itong pagyabong, saksi ang langit sa biyayang sa amin ay dumadaloy. Through the trials and the triumphs, your mercy stayed the same. Our ancestors' devotion still flickers in our name. Renew our hearts, O Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Sapat naraan at 50 taon, pag-ibig mo ang aming baon. Hindi sapat ang manatili sa loob ng ating simbahan. Tayo ay tinatawag na maging liwanag sa sanlibutan. To the broken and the weary, to the lost and the oppressed, we carry hope and healing, that the world may be truly blessed. Isang sambayan ang naglalakbay, tapat sa iyong utos, pag-asang walang hanggan, sa biyaya mo'y lubos. Renew our hearts, O Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the sun.
Thank you, Parish Youth Minister. Matindog po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin mga pamibi ni San Pedro, asin San Pablo, Apostol, bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamahan. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan mi sa lakaw kamo, asin magdanay sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.